Ministériu Transporte no Komunikasaun presiza halo manutensaun ba sinais tránzitu balun ne'ebé la funsiona ona iha sidade Dili. Prezidente Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, Deputadu Marcos Xavier, husu Ministériu Transporte no Komunikasaun, liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, atu halo manutensaun ba sinais tránzitu iha kapitál Dili. Nia parte preokupa tanba semáforu balun iha Dili laran avaria ona, hanesan iha área Aitarak Laran, no mós iha fatin seluk tan, dala barak la funsiona ho di'ak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.